Morning teenager de nkhani ya lero ikutitengera ku United Kingdom mumzinda wa Canterbury. Nkhani yake si yaitali koma chakumwa chikhoza kutheka ndi 20 years. Mayi uyu dzina lake ndi Maureen Rickards. Maureen amakhala ndi mwamuna wake Jeremy Rickards. Jeremy anali ndi zaka 62, Maureen anali ndi zaka 50. Anthu anakhala pa banja kwa zaka 30. Nthawi yaitali ndithu akukhalira limodzi. Maureen ndi Jeremy anali ndi mwana mmodzi wamkazi oti anali wamkulu. Mwanayo samagwirizana ndi mayi ake chifukwa cha zochitika zawo mmene amapangira treat bambo ake. Pa 5 July 2024 apolisi analandira uthenga, analandira foni kunena kuti Jeremy wasowa. Anayimba foni ndi mwana wawo, ananena kuti iyeyo amayi ake anamtumizira message kunena kuti abambo ako achoka apita ku Saudi Arabia kukagwira ntchito. Kenako patatha masiku analandiranso message ina kuchoka kwa amayi ake kunena kuti ndalandira uthenga kuti abambo ako azipha ku Saudi Arabia kuja. Mpamene mwana wa Maureen anapanga decide kuti ayimbe foni ku polisi chifukwa oloma message amene analandira kuchoka kwa abambo ake anali yoti malembedwe yake iye amaona ngati kuti sakulemba ndi bambo ake woyi. Mpamene anachita report ku polisi. Message ina Maureen anamulembera mwana wake kunena kuti abambo ako azipha ku Saudi Arabia chifukwa cha iweyo. Ndi polisi anapita kumpanga question Maureen nanga si mkazi wake kunena kuti Jeremy ali kuti. Ndi Maureen anayankha kuti Jeremy anachokapo anapita kukagwira ntchito ku Saudi Arabia. Koma ali ku Saudi Arabia analandira uthenga kuti watani wamwalirira konko. Ndi ndinaibe njira yontani yombweresera ku UK ndi anamwalira maliro anayika komweko. Ndi apolisi nkudabwa kuti sono bwanji sana auza abale ake, bwanji sana pange china chilichonse chosonyeza kuti mwamuna wake wamwalira. Apolisi anayamba kufufuza. Ndi pofufuza apolisi anayamba kucheka kunena kuti anachoka liti kupita ku Saudi Arabia. Koma apolisi atachita cheki panalibe record ina iliyonse yosonyeza kuti Jeremy anachoka. Popitiriza kuchita cheki anapeza kuti foni yake ya Jeremy kugwiritsa ntchito komaliza kunali pa 8 June 2024. Anapanga top up. Ndi tsiku lomaliza lomwe anthu anamuona ali moyo. Palibe amene amadziwa kuti Jeremy ali kuti after pa 8 June 2024. And munthu wochita report kunena kuti Jeremy wasowa anachita report patatha mwezi kuti chifukwa chani mkazi wake sanapangepo kanthu mu nthawi yonseyo. Ndi apolisi anapitiriza kufufuza. Kupitiriza kufufuza anaona kuti ngakhale Jeremy anaoneka kumaliza pa 8 June, bank card yake inali kugwiritsidwa ntchito. Ndi anapitiriza kumachita cheki, anaona pa CCTV kuti amagwiritsa ntchito kadi ya Jeremy anali Maureen mkazi wake. Ndi amadabwa kuti munthu ngati anachoka kuti akagwira ntchito ku Saudi Arabia anasiya bwanji bank card yake. Mosakhalitsa analandira mafoni ena kunena kuti ku garden ya Maureen kuli fungo losakhala bwino. Maneba anali sitikutha kukhala kuli fungo lina lake. Ndi apolisi anali akufuna amufunse ndikale zoti chifukwa chani akugwiritsa ntchito kadi ya mwamuna wake. Ndi ananyamuka kuti akampange question. Koma apolisi atalowa mnyumba muja akuti amakanika kupuma chifukwa choti munali chifungo china chake chosakhala bwino. Ndi apolisi ena anatuluka mnyumba mukupita mu garden kuti akatani akapume bwinobwino fresh air. Koma ukapeza kuti mgarden mujanso ndi mulino chifungono chambiri champhamvu kwambiri. Ndi apolisi ananena kuti no, pamudzi pano pachitika china chake, fungo amalidziwa akuti linali fungo la imfa. Ndi anayamba kuyang'anayang'ana nyumba, anayamba kuyang'anayang'ana mgarden. Mgarden muja atapitiriza kusaka mpamene akupeza chikwama. Mchikwamamo muli thupi la munthu. Munthu wake kukhala mwamuna wake uja analibisa, analivindikira ndi zinthu patchire. Mgarden munali pamalo pena panali zimaudzu zambirimbiri ndikira thupi. Ndi zimaudzu zija atamuyeza anapeza kuti anabayidwa ndi mpeni atanambaya ka 5 pa mtima. 12:23. Okay, so I'm placing you under arrest under suspicion of fraud. Fraud of what? False representation. Okay, so. False representation of what? So the circumstances are you're using your husband's card without permission to make purchases. Okay, so you don't have to say anything, but it may harm your defence if you're not mentioned when questioned, something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence. Every year. Just gonna just scratch this. Oh, no. Sorry to ruin lunch. I'm gonna have to push you for anaoneka pa CCTV atapita kukashopa. Zina zimene amagula ndizokilinira nyumba kugwiritsa ntchito kadi yake ya Jeremy.
nyumba mwakemo muoneka mosasamala ulo pang'ono, koma amakilina kuchosa umboni, kuchosa magazi pamene anambayabaya mamuna wake. Nde kuchipatala atakayeza thupi lake la mamuna wake Jeremy, anapeza kuti anali ndi zibalima zipsera zakalekale zambirimbiri zosonyeza kuti munthu uyu wakhala akuzunzidwa, akumenyedwa kwa nthawi yayitali. Zina zinali zakalekale, kumaona kuti zipsera za nthawi yosiyanasiyana kuti amakhalira kuvulazidwa mu nyengo zosiyanasiyana. Nde atachoka pamene pa polisi anayang'ana mu foni ya Maureen, anapeza mu foni muniti ma video clip akumulalatira akumutukwana Jeremy, pena akummenya kumene kumachilomveka akummenya kutani. Bala ina itanaso polisi zitatchuka ano kuti zomwe zachitika ndizi, kuti tili ndi footage tapeza kunabwera Jeremy asanasowe, koma ankaoneka mundabwitsa. Tinamfunsa kuti watani, ndi atanawayankha kunena kuti ninachita ngozi ya galimoto. Nde polisi anayiona, inali CCTV, analowa kukhala pansi mupala muja, koma mmaso mwake maoneka bruise, kusonyeza kuti wamenyedwa, anaoneka kuti wamenyedwa. Nde zinasonyeza kuti anali bambonera kuti anali mu banja la abuse koopsa, anali kapolo wa nzimayiyo, ndipo amammenya, amangomuzunza, kumunyoza, kumutukwana kufikira tsiku lomwe anamupha, kungombayabaya ndi mpeni. Atamubaya kumene atamupha, anamusiya mkabati kaye akukonza malo mgadeni oti adani oti akamukwirire. Ndi anakhala mkabati kwa nthawi. Nde anali pa mulandu, azengedwa mulandu mpaka na ampeza olakwa, ampanga sentence to life in prison. Chifukwa chomwe anapangira mamuna wake zimenezo sichikudziwika, sananene. Zongodabwitsa kuti munthu oti umankonda mamuna wako ungakhale kumammenya, kunzuza mpaka na kufika pomupha, nkumutengera bank card, kumagwiritsa ntchito, nkumaona ngati kuti akuchita cover ma traces ake, akubisa umboni, nkumauza anthu kunena kuti anapita ku Saudi Arabia wakafera konko. Cholinga anthu basi nkhani ithere patipo pamenepo kuti anakafa basi, ngati kuti anthu sangalondoloze kuti zakhala bwanji moyo wa munthu. Koma imeneyo ndi nkhani ya Maureen Rickards ndi Jeremy Rickards zomwe zachitika ku United Kingdom. Zikomo kwambiri.